Ahan mamaktada Salai Story Channel ge mahut sinjaduna Carolina Khaidemna mayam bu khurumchari. Ngasisu mayam gidamakta yamna nungairaba phunga wari ama puduna lakchari. Wari asigi mamingna Lairabi Huranbi. Wari asibu ibirakpana athauba mitay. Hauji wari asi haujaraklage mayam puna taminarasi. Numidangdo thoinudo Phi manungda kompak amalo na yepaga kokngang hoida lai. Thoinuna kokngang hoida laklibado cheng huran balak pamali. Somda tanobigi nupa kokngang na. Hey, tanobia. Thoinula adi yumyai da pamaluko. Malak pa khudingi cheng phu makumse machi hekta lingam. Kamay na huran bano khangdi ne cheng do. Tanobina. Hoyne, kamay na bu hurali ba cheng no khangdi. Pamna machi sumling dana. Aduga chengpu makumse hekta lengki. Taning dreda nangsu. Aina mala adi phunga mai hogot kanu. Chengpu manang na ihairabadubo. Oh, ngasigala adi ne. Phunga layuse ising haijin si mapa. Mapala thoinudo tanawida kaurai. Inama! Tabro inama! Ay la iye! Wari nungai ba ama pura ini egise. Kokngang na. Hey, kumun. Jeng huran bise. Kau betada dana. Atum jasa kisan. Tada. Inam malay ta bro. Kaino. Mi amata lay ta bazala ne. Ho, tada. Inam malay bro. Numidang da ho palaga mi kaurak kanu haraga. Mashi. Yamna singmanu pini ne masi. Ibima, numidang da ho palaga mi kau ganun he. Lai na tinna kumlak ladi, isada day na nine noy ba. Mapa, thong hangsi, natradi, dum kau raga lay ni masi. Mana ho palaga dum kau basidani, ay koy na thong hang da bayadri basi. Mapalda, thoy nuna amo. Ho, inamaw! Tanaw bido thorai. Oh, hange. Ado, nangbu numidang da ho palaga kaubudo, kaugano pati haywani. Inama, awenki, ay na ho panbado, ay yimaning da, but lalayra, oh, to yare, hange. Palhay din nang bo, adugi wado. Lao, imong da tuna chang lao. Imong da kokngang na. Ibema, bokul do tabak suhalu ni. Noygi adugi yung kupando, angang mangani ko. Larik la su tamhanbra su tamhanda. Mapi segai baduga lairak khulakta. Mapi laita bo hinaw macha dawna koi chat halaga. Ko na angang do kaisu pharak loi ko. Tada, nanaw ni pado haiba tadeda. Aisu angang se puraga ipamda laikhrasirana khalakpa yauri. Napamda lairaga haujikangi yam kanna chatnabi nupa amada nayum amu pange hairibro. Amaromdadi nupa phattabase yumda nupi leibadi karaidagi nungairani Sheshe phansida pham tanobia mekhet piro phunga mai hogot ke se mekhet sida leire langake se mapa kariya langake ba kanagi matau tamlibano nangi muungdu ba ho hakchang sengdabaduda soknaba nungaitabagi tawbani Adu oirabasu maikheto laibakta thamba kadauba. Thoinua. Ai wa haige. Ai di nangse. Aigi hek imongni khal. Nangna inama tada kaubasigi wani mingaudo. Noi anina mafam sida yum hongdaklaga leiragasu ai di noibu yamna nungsi. Ihe aina haidobu wase amu ngakalamada sakidawren. Nupina masa sengde hairagasu ka henba mawongda sokna samna handabase yam phattiko. Ising thakningba phawba thakpa yadabagi phibamni chatnabina tawribase. Angangse ikaiba tare ni mapa. Inama ikaideda. Ado tada inama yumgi thaba inkhang tawningai leirasu ai kaurau tada. Inama na chakhum sokpa yadragasu. Kauroi. Chengpu ka say, mapam hong na dam.
Sida thamadi makut sangba mina lamba nai. Tanaubidu kokngang da yenglaga Thoinu da amuk yenglaga. Thoinu nangbu thengdribaro ha. Inama thenge ai hannaba tawrage. Hoi hoi ibema. Chananaba tawro. Numidang se thengla maline. Phunga mai se hawattabana pharini ne adudi mama. Phunga da phamlaga chengphu humba yamna le. Kari haiba tada. Ha kashu haideda. Aibu kari haikrage ne. Ha Tanubia. Thoinu do amambaduda mangol da thorai. Aduga ngahak lepaga. Ching miruk amata puge haiba phauba ngamdre ngasidi. Tadagi wahaisina. Angang do ayuksu mairel pise. Numidangsu mairel adum pise thoribra. Thoinu do lambida. Ini kumudini ki inkhose. Torobot khongdrunga pali bazala. Asumna kayam kuina hinki doribano. Imai chabo. Sendal lambi pumba phatrab ipuroi bana thatat piba. Aibo nupangang ne thengna hale haidana aingoda khaknatana thabak sufam phauba mingonda hairamba. Hausikti thabak suba changluba mafam amata thabak piyo yadre. Aibo nushirabasu iwa phattabana aigi mating pangningba kanasu leitre. Aidi lambi mayai sida itom tale pagalay ramnidana. Namidang ni migi ingkol da jang banawait. Mina pot huran bine haina kharagangang nabiraga laybaga. Ay tada hoida amuta jaglaga cheng kita piyo na haidurag. Ay ikay bada ichachara helan bayat. Somda kok ngangdo pamungdagi phaizuk manungdagi. Mama, Thoinu do amuk lakpa ye. Chengphudagi chengdo loina amukta kotlaga thumuktara natraga yangkoktara kaino hapaga chengdo kangkha makhada insinko. Aidi inge awgot patale. Ho aisu inge aisu nangdawna hawgot patali. Adudi aisu hawgoloi. Itomdagi chengphuro adubo napamdagi hapakpa unpo natro. Nangna sena jadawba natro. Ho hauzikti ipotsu yumsida thamlabanina itomdagi oidre. Mapalta chakhum tonganba kogngang amadi Tanaubigi machanupa pukchil chawpa inaubaduna. Ima, insang thilakliye thong hango. Tanaubina. Nupi na ngamba ibungo mapal thong hang bayade huran ba mi lay maning thong do khara inthoklaga changlao. Kari no ima, nupi na ngamba ibo. Nga thong mase thongjin sida thalamge. Nasaktuga. Hai, natuna phungada hawai muraga adum charaga layni. Aduga nangna chak adum thongni. Adugi ni haidi se. Kari no ima, mating pa mabuka doge. Nasaktuga chin khirakani he. Nabuk na nabuk phatriba. No madine natay na noyeni yengwai na. Kokngang na. Hai, insang do hui hodong laktana chathokhiba tare ni mama nangba. Chalo, hogolo thuna. Nga thongbado thuna amukta lawsalaso. Yare bazisu. Maring thong hanglaga thanam lage. Ahawbana chaningliba nabuk na phatriba. Mama. Ai insang se charara. Ai tumhe. Fareda. Akhoi ibungona mapada jairambase. Insang se itumna charani. Ibungo namalae. Is. Pumam mamledana sidya. Amatta udrene. Pudol masa sidi ngali boira. Hayeng injang se mapa charba yadanaba kolik amang mamarse thanam lage. Chak pakpa kumpak sina kupaga. Tanaubina nga thongbado amang bakon marakta thamlammi. Adubo mana thamlamba mafamdo amang bakolik mafamdi natre. Aseng bakolik marak oiramle. Mana udabage amang bani khanbani. Tanaubiga koknganga goro nakoklaga tungkhibaga
Thoinu do inaubana hangdoklamba maning thongduda cheng huranba tuminna changlai. Ngasai kolik lukhak lay haibadubu kadomdano. Khunaga amu kaurudanan chingphu khinmado sigi phaklang mapasa natra. Phungga laybado. Oh, sise chingphu aramtai. Thoinu do Chakhum da yanba sagai amada makok do kok launa yesili. Ayo ma! Kaino ina yesili basibo. Sidi sagai ni na. Sagai da thamba nga male. Makada tangkhai ama sagai numbada tarakli basi. Sagai numbagi makhol su thokre. Lebak da nga haidokpagi makhol su thokre. Ai chengphugi sengse yam thuna kotlaga chalhaudaba yade sidi. Kokngang na magi kadane. Tumlamdai ising yamna thakkano hairido masigi ne. Mapal thokningle ene amu. Lumna akan sida. Kadaino ayi pinato. Ihe. Mama, nangdi pudose karigi muthatliba. Aini injang chani na muthatliba natro. Adudi pudol se chukhatlaga injang do charawan thokluge. Khumjannadabaga saradana mashi. Tanobido kokngang na nganglibado makeup thoklakpa mapa chap chana machildo khumdabida tarammi. Kokngang na shidi amatta udrene aibo. Mitsi udradi aidi maikhetti karaidagi thiraga maise chukhatoriba. Hoida Kudai jodpabudi maraga thokibana pharida. Si thongjil natra. Mani thongjil nida. Kolik awangbudo natra sina. Inaubaduna nga thongbudo karomda thalami bazana. Kaino aina netliba mon law sina. Kokngang do Thoinu na haidoklamba nga khara charaga leiramba haudong du da netsilui. Haudong do khangkhong laga chenkhi. Kokngang su khanglaw raga leihawi. Aduga amangbu kolik tu da kurung krang launa chabe nesili. Ayuk do tathotpiga kokngang kanna khatnari. Aduga Thoinu su laptakna yumlon nabani na tari. Thoinu do machani paga ngarang kokngang gi chakhumdagi purakpa nga thongbaduga sagaidagi tarakpa phana yamba nga duga charawali. Machani pana. Ima, kadaidagi nga nu sibo? Napana purakpani. Bajidi yu ngaruga tumlaga leiraga. Hoi. Mana yu thakphamdagi purakpo iramni. Ado mingonda nga chai haiba yade ko ibunga. Hoi, hairui. Ado ima Baji se yu thakpatu o hayo. Ibunga, ay hairoida. Mana apamba magi nungaibado atum tawsa sanuda. Adudi ima ibani bubo hoida laikhrasira. Bubo hoida laibado hawjikti hanagumna nungairaro ibunga. Buboksu laitre, bubusu laitre. Ima ipa laitaba maphamda karamba ningona nungaina laiba phanggadoino. Ima Mamhan, Mamyai, Mamton, moy ahungi nupido, yam patabro, imana bubo hoida laiba talido. Yam phayi. Ado bubo pupu leiringai gadi yam khenaredana. Aduna hai. Thoinu gi nupado ngasaidagi Thoinu na ngangibado phamungdagi makeup thoklaga tarib. Yu ngawbudi halle adubu yu thaklaga nupi angangda otpa minabu kayam phagani. Bokul du thorai. Ibunga Nangna chari banga do karai deino. Ima baji shiki. Karino anganga chaba gabo karai dagino hangli dubo. Aina ngarang karam kanda nga purakliba. Aina ngarang karam kanda nga purake habini ni hey. Ha. Duga tingkotagi nga thongpaduna kana genjang. Thoinu do mamitu ichoina kokngang hoiromda yenglaga. Tapna ngangbiyo. Angang na chaba potpo adumaina kanana hangnage. Aingondaga
tapna ngangu kaidanaga nang khongpaksina maiduda Bokulna Thoinugi mamaiduda amotpa khongpaktuna job launa haijindana kausili Bokulgi khongpaktu Thoinugi maya amadi manaton mapada pali Thoinudo machinbandu segairaga manatondu I oro tai Machanupadu kanna yam kina kaplai Baji imasi I ore Kura inauba imasi baji na phubada I ore Mashishu mathibung yamna laubani mama shina huralaga purakpa pot yamna chabane Bokulna apikpa machanupaduda khupakna haijindana manakong mapada thajili Machanupadu chak pukhamda mamaidu upsillaga sitlaga tai Tanjaduda inaubadu chai ama pairaga hatu chinsilai Kaidore tacho Itai maga nganga sidi Kaidore tacho ha Tasong no phuba natro itai maga nganga se ya itai mo ibungo itai maga ibungo ga sidi wa ngandrina nupi angangda asumaina kana phuba hunage ha tacho nang aina sumaina amu hana tawgano na haikraba natro mashigi na ha shisho masha maudi pharanina yamu eda ha kariya mukpaide Tasho, nang masidi yum hongla poira baso aina khut thaba taidana masidi chei sine mayang le sida chei se aingon na hairak lene yang le da pali de chei se ayo ima sire ima kaino ina ba chei duna pakan na kan silak libasi bo oi ma ai sire kana lege ina bo na ai khoi hum phure oi ma kana lege ai hoi ma sire bi ai bo Inaubana Bokuldo ahanba oina pajana putharami ngasidi Bokulgi mayang lendo kharaida nga yaiba mana mami tai Somda kokngang na tanawida Karino inauba sina injang huran bise kalibse Taningdre da mapana insang na nangna chathoklaga matang jana mi daga mu taisilanu Nachan pana taraga ne ikaije Ngarang nangna mapa thokpa saraga sagai lamkhiba Kolik amangba makhibado haudong nate Koreba Ihe nanga khanabasida lon phawba khoide ne aise Aina karam kanda sagai mathakta lamiba Kolik amangba lamiba ha Ho kolik amangba marakta insang thamlambani aina Nangna hummaga thibado ai tahaudre Nangdi karigi kolik amangba maraktuda insang thamliba Ho ibungona udabagi Amangba marakta thamlambaduda mapana khangdadana chakhiba taredana ne aina mafam ama khangjenaba masidi amangba maledana ne khangnanaba amangba marakta insilambani nachil aduk yamna thiba nangna ai jaba yadanaba inchangdo mangthoklaga nangda kompaksina kallaga hatlagi de Awanglonggi yumdagi inaubagi nupi lukhoina Baji ima Noi anigido mina taraga yam limjadre Noi anina afaba wakhal khalamladi nachani pana ngasi bajigi imaga tongana chari base charam loye Tathotpina Kariya Aikhoi anina tonga chari basibu Noi anina inthokpadagi chari bro ha Aikhoi anina chahanbani noi ani tongana Ima nachani padi noigi khalline ado noi ani di Nachagi kari watli phawba nongmata hangba karam kanda yaukrage Loma chetusu noina bifam thokpagi aikhoina lobani Kari karamba wakhalda nacha ai lakpadagi mau lakpadagi ija phakhidri aina imungsegi kari phattaba tawkrage Yumda mau ama lakpabo mau se phadoba mande sibu kana hainage hana aina yumsida hek lakpadagi aise imaga bazigana phattana hana dum ukre Migi mau phatraga aisu pharam loina hana khalaga mi loinariba wakhaldubo kokngangna Hai adudi nangse leisari ngaida mi yamna ngamme haiba tabadugi mi pangpha pharamdong mandena namagi ibani na khankiba wakhal adugi mau oina lakpada phatlaroidaba summan ki tawrini ne namabok induregi mamose yeng
hek lakpaga kaya da phatriban ma hek urubadagi aidi lakadaba mau amata phani na khandre ne adugini taningdre da baji migi mawong khangdre kanda mi bu hana hekta phatana uba yabro mi haisidi loinaraga kanano karino tapna khanglak toba ngaktani yumda lakpada ngairiba mau amabu phatana hana hekta uradi mauduna kari khalamgani noida ha mi bu loina mana bro nupi khudimak loina mana bro baji tanobina ibema aidi nangi mingdo likhuibi kaina kausinbaduda pharoidoba mi malo taurin sauya de ibema haujikan mausingse imadi karida pharaktana mi da phatana hana urino imana aphaba mi oiragabu mi atai phatana uribase yumsida aina kari phataba tawkhage baje hai ngangkhre he mau nangsu nangna phataba thabak tawraktringai ai khoina nangse phatana hana uribase phatro repeat ai khoina nangdo phatana hana ubagi nangdo pharibani khangni he korino hojiki makholda oh mapa aishu khangni ne nacha ne pana singlakta singai balangsim wa kan ngang ba yade nacha ne pana bokul phuba khuphugi makhodo singkhai bagi makhoi mali ne mapa inaw bana ngarang aina noigi insang duga sagai do losilaga luna thambanga yawbanga rubak duga imana chengphudagi huran lauthoglaga mingonda yonthoknaba chengduga itaimada aina loina pikhibani lukhoibe ngarangdo itaima thoinudo aikhoi thonga da kappaga lerim tashengbadi itaimado cheng khara lauba bajigi chakhumda changlam adubo itaima huran ma cheng thunglaga ichada pijagadra dana maning thongda thoklaga kaplamlaga thokhiban chengdo chengphuda mu hai aduga baje ngahan makhai chengphudagi cheng manglido bajigi nakalda phamnira lepira khangdaba nupiduna huralaga chengla lonba idom chamani tonda yonba ngaktani ko huran bi imase kokngangdu tathotpida manatondu laphu tharon mu chawna suktoklaga yengi as mani ton sidiba walot paga haide haiwani nupi hairisini kariya mama aidi icha nupagi mamang kaireda ai wangang da bada phani masidi itu gan da bayade taning de baji noyani ne tumina changkhro yar yengba yang ware lukhoibe tabokul dudi ngasidi ni humni di masado lengba yararoi aduna chak khara khara thinba tabani bani na natraga itaimada phautat na ba chakriga phau bora taramuka thiluse aduga itaimaga anganga dusu hidak mai ba kauda yar yam thina so khore moyani do ta chawna phubagi ha itaimaga anganga do wakhal ta hobada ngai riben ima baje i thong thona jangkhreda hoi hidak mai ba kauraga inamaga anganga duga thuna mukta yengsima pa itaimagi manaton tek haurabani angang dusu mamit nama I changmagi mong mal itai mo hoida thuna chalo ai amai ba kaururage ko matam khara hokre chei amukta chadriba bokul inaw bagi khuphu amada yam thuna wakhal taba ngamba mi oire maramdi inaw bagi khuphu do mawong maril khara takiba male thoinu do manaton do hidak thombagi kari kari no mana masing khara pakli aduga thoinu do sumang da phau khara so chakri takli bokulna ibunga napagi khwangsi na bana yadre aingon da kon bado hakte lepkera baje aigi miche amanai napasu yanglen se amnai ni ibunga adudi imadina da jala namagi shidi shor honfam da lasing melaga yana shor honban aduna naramla ay si re ay mama inaw bana phaudo karino mapa aikhoina lairubasu natana sidi inaw bana chana ba pirakpani adubu haiwani mana si hek loibaga hairu on hairi dudi
Ado, shidi takpada ngairidana, chaba. Chadrikan haihaudoubani kaino. Ado, inaubashi afaba angang. Mamaga mapagana mabuk phattabagi tongana chabanine. Phattaba mi amana afaba mi amada phai haibadi taba nungai. Ado, phattaba mi amana phattaba mida phatte kaina haibasidi. Hai, inauba phabani ko thoino. Repeat. Ado mama, inaubana ai thabak suba puni hairidubo ai gi dihe siga chabu chanagadrane ha mama. Ho angambado tek tek to. Adosu inauba kibagi thabak suba chat repeat. Inaubara phau thanglaga janglakli base. Inauba kaigina nangna phau amu purakli dubo. Itaima nong dakdringai da cheng khara sum tak hause. Ta chausu aina thong saba yawba puradabni. Yuga thakladine thong saba da hape khangwa ta chawna. Hai, napa thorabi gi macha phatte hai hai. Ai gumba phattaba oktaba mibu migi aduk lanthok lanchen tangno dawba thong du da hapadi pet. Adu inauba. Ai gi di hese thabak halakpa wan. Nangi shan ani do shan dolai ama saraga chachidana. Khongla chatpase ningtham tha sidi matam yamna mangine. Tacho, aikhoi khul sida thaina ningthau ko numoiramba yumjau du da shagol dolai ama leibani. Adu hek puraga loirege darage. Yai kaino ningthau leiramba khul. Adu inauba. Haujiksu atopa miramdadi ningthauna leingakpa leibak leiri hairine. Yu thakphamda ngangnaba wanida. Tacho, yu thakpa mina ngangbase loin chumman. Ado, itaimase tadana huranbinena sandokpase shidi chumdeko tacho. Hai, adudi itaimaga tadagana aingonda haibinine. Adune aina haise tacho. Haujik aina imaga bajigase mamauga kamaina nushina hansige shini aina khalibase. Imaga bajiga wakhal tahandaba yade. Maramdi moina ahal oirakpa kanda moi anibu yengshinbidoise. Nanau nupina imaga bajiga da sauribase. Sauba phahanba mathau tai. Itaima, tacho, imaga bajiga di aikhoina tana kana leiribage. Thoinuna. Inamaga tadagi damaktadi aikhoi leiribasi. Ngai khoni thoino. Ai inaubaga wari amukta sagine. Inauba, nangna aingonda amadi thoinuda itaima kaubudo khura idom jana kaudobani ne. Tacho, aigidi ichilina wani subanate. Adugi ai pokpa yaba iyambada tacho itaima kaujarini. Matam amadadi ima baji leitaba kanda itaimaga tachogana aise konbibagi matam. Hai, adugumba karando ngangune ai pi tage tawine bo. Thoinwa, ngasidagi yu haiba phatraba mihi manaise suktak thakraroi ko. Ai inaubaga lukhoibiga konkige hei bo. Thoinuna. Hoi hoi, yududa thaklano. Adu oiradi aisu migi pot huralaroi. Khongdru mairen nachanupasisu phaksida tumkhra malene. Tacho, itaimase khul leikaina pot hurale haribase tabade am nuaite. Aduna tacho, wakhal taba yari kona. Noma bokuldu inaubaga thabak halakpagi lambidani. Bokulna. Inauba, thoibaga tumbaga leiribase kaugumsiko. Hoi hoi. Ado, kaurakladi khumda yaroi ko tacho. Moidi leikaina koknoliba miyoising. Adugi nine aina hairibase. Thakpa chaba toklaba matam sidadi ikaiba karino khangla ininga side. Oh, aingonda yenglakeda moyenisi. Onthokpa laibak haiduni. Tombana bokulda yenglaga inaubada. Inauba, kuirida udaba. Konganga tanobigadi ana yek yaudaba natro. Ipa, kaishu thoidokpa ana yek yaude.
ꯏꯄꯥꯂꯣꯏꯁꯨ ꯅꯥꯗ ꯌꯦꯛꯇꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤꯗꯅ. ꯍꯥ? ꯔꯤꯄꯤꯠ. ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯇꯥꯗ. ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯧꯕ. ꯃꯆꯥ ꯃꯋꯥ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝ ꯃꯥꯏꯔꯦꯜ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯦ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯃꯋꯥ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯇꯥꯗ. ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯅꯤ. ꯕꯣꯀꯨꯜꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯉꯥꯡꯂꯞ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯥꯎꯕꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯏꯄꯜ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯕꯣꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯏꯇꯩꯃꯕꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯦ. ꯏꯅꯥꯎꯕ, ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯦ. ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ. ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯔꯤꯄꯤꯠ. ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯇꯣꯝꯕꯅ, ꯕꯣꯀꯨꯜ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯏꯃꯧꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯣꯠꯄ, ꯂꯝꯆꯠ ꯃꯣꯠꯄ, ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ, ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯅꯕ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯣꯀꯣ ꯕꯣꯀꯨꯜ. ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥ ꯏꯅꯥꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯀꯦꯀꯣ. ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯃꯌꯥ? ꯊꯣꯏꯕꯅ, ꯀꯥꯔꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯃꯁꯥꯁꯦ. ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯊꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ. ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯀꯣꯛꯉꯥꯡꯒ ꯇꯊꯣꯠꯄꯤꯒꯗꯨ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯖꯟ, ꯑꯃꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯟ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯨ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯃꯧ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯍꯜꯂꯤ. ꯅꯣꯡꯃ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯧꯗ ꯍꯪꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯄꯣꯛꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯕꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯪꯕ ꯁꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯅꯤꯅ ꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯕꯥꯖꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯩꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯈꯪꯂꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯍꯩ, ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯉꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯣ ꯅꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ. ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯝꯂꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯅꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛꯂꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯦ. ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯂꯒꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯣꯛꯆꯧ. ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯕꯥꯖꯤ, ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯅꯁꯨꯅꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯥꯖꯤꯒꯅ ꯄꯣꯖꯗꯧꯕꯅꯤ. ꯍꯩ, ꯃꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯒꯦ ꯇꯧꯏꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯔꯤꯄꯤꯠ. ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯝꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯏꯃꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯏꯁꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯦꯍꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯣꯕ ꯐꯪꯅꯕ ꯏꯃꯧꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛꯀꯦꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯀꯦꯔꯥ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯔꯦ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯏꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯔꯤꯄꯤꯠ. ꯅꯣꯏꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥꯁꯦ. ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯍꯥ? ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯏꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯪꯄꯤꯠ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯤꯒ ꯌꯥꯅꯍꯟꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯕꯣꯀꯨꯜꯁꯨ ꯋꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯜꯂꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯕꯣꯀꯨꯜꯒ ꯃꯆꯥꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯤꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ.